2021 Headquarter Fellowship an thalok jing nikho hi toh kilhon a, kolbu ho hi tunia kihe ahi jeh a, jing le kihon henlang le al talou ding jeh a, nute pontho tahtah, melhoi tahtah, solum tahtah ho in, chate le inneipute le chate gelkhohna tua hi muthim la hi kolbu ho ni tan, ve le ama hi PGS ahin, ama hi Pu TS Hegin loinu ahin, ama hi Pu Lalsei loinu, ama hi Pu Thomas loinu. Che hile, akihon chu ahitan ahi. Ama le keima hi kabel. Langa hu chate naote jite ho in khuva kanga lal tauvin ahi. Che hi, pitamo, lamkhong ahin, che jong hi jinga neh ding ahin, che hi changmai ahin, chule hiche hi lengthei ahin ahi. As mei kong sung bali. Akisa tho lou le na sung nang mi hi ve ta.